Yathano, yathano, ngongole ayikonzatu, ngongole yazoipa yathano. Yesu afafaniza potsuka mtima wanga, analipira ngongole yathano. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic kutsazika. Believer, kutsazika ndi kuwauza ena kumene ukupita. Chapter number 1 cha buku la Rute, verse number 14, mawu apamwamba: Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse number 14: Nakweza iwo mawu awo, naliranso misozi, ndi Olipa anampsompsona mpongozi wake. Kutsazikana. Atate, mu dzina la Yesu, iniyo ndi Mulungu wabwino, wamphamvu zonse, Mulungu wokoma mtima, amene mudali ndi amene muli. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutilankhule, mutiphunzitse, mutidzudzule, and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinali pano, timatsindika kunena kuti kusankha pokhala. Believer, tili ndi chisankho, osati ena achite kutisankhira. Wekha usankhe pokhala, wekha usankhe kuti malo awawa ndikhale awa. Ndimafuna ndinene poyera, sipaliponse pamene anthu avala zoyera nkuti iweyo ujoinepo, ayi. Sipaliponse pamene akuchita ameni, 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 ameni nkuti ujoine na usakanikirane nawo. A a sankha pokhala. Andisangalatsa mzimayi uyuyu, atamwalira mamuna wake, atamwalira ana ake, adati no, pa Mowabu sipokhala ayi, koma ndipite kwathu. Adasankha pokhala, pano ndichoke pano. Believer, werenga bwino Baibulo yako. Abrahamu adasankha pokhala. Werenga bwino Baibulo yako. Nayenso Loti adasankha pokhala. Pachigwa pano, pachigwa pano sipali bwino. Kusankha pokhala, kusankha pokhala. Si magulupu onse amene ungajoine. Sankha pokhala. Si mafellowship onse amene ungakhale nawo, ungawajoine. Sankha pokhala, sankha pokhala, sankha pokhala pabwino pamene paumbe chamkati mwako. Malo ena amangokubweretsera misozi, kumangolira, kumangokanda zosayendayi, maloto, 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 maloto zosayendayi. Malo ena amangokuphera zinthu zako, kukuphera business, kukuphera ana ako, kukuphera chamkati mwako, kukuphera nthawi ya pemphero, kukuphera nthawi yosala kudya, kukuphera. Ndikunena ndi wina ali m'maliro ambiri, dzambiri zidafa. Sankha pokhala. Naomi anati no, ndidabwera pano chifukwa cha amunanga, ndidabwera m'Mowabu chifukwa cha amunanga. Ngati amunanga amwalira, palibenso chifukwa chokhalabe m'Mowabu, ndibwerere. Kodi alipo ena amene ali pamenepo chifukwa cha amunawo? Ngati amuna anu adatsogola, ndifuna ndikupempheni mukhale mchisankho inuyo. Ndikukamba ndi ena. Ali pamenepo chifukwa cha bambo awo. Kodi mukumvapo ameni? Pamalo pamene muli, mukumvapo ameni? Ngati mzimu wanu sukulola, ngati mzimu wanu simukugwirizana pamenepo, ngati simukumvapo ameni, believer, tamvera, chokapo, sankha pokhala, chifukwa pakusakaza, pakuononga, Chichewa chomveka, pakumaliza. Ukaumirirabe pompo, umalizika pakusakaza. Sankha pokhala, sankha pokhala. Ngati pankati pano pakukuvuta, sukumvapo ameni, sankha pokhala, sankha pokhala. Believer, sindingathe kutchula magulupu onse chifukwa chisomocho ndiye chilipo. Magulupu anga mbirimbiri, around 300, koma poyambapo, tamverani, nali magulupu over 600. Koteko mwina munchita kuchokamo, kuchokamo kuti ah, apa iya, ah, izi iya, ah, izi iya, ah, izi. Pena kupapeza pa gulupu zimene akuchita pa gulupu, zimene akulankhula pa gulupu, kuchita kudziona kuti pano Mulungu palibe pano. Sankha pokhala usadasakale, asadakumalize, asadakumalize. Sizija zoti ndi chipembedzo cha makolo. Funso nkumati, iwe ukumva ameni? Ndi cha makolo indi, iwe ukumvapo ameni? Ulibe chisankho chako, ulibe chisankho. Ngati pakukuphera zinthu, ukhalabe chifukwa choti mpabambo ako. Ngati ukuvulalapo, kukhalabe chifukwa chokuti mpamayanga. Sankha, wakula, uli ndi nzeru. Sankha pokhala penepene, sankha kuti chamkati mwako, sankha kuti chikakule. Sankha pokhala, sankha pokhala. Chifukwa ena amatsata chigulu, amatsata chigulu. Mudapitako chifukwa cha anzanu, sizi akugwebagweba nikoni kumeneko, mwatha kusakala, mwasalama nsansa. Munalibe khalidwe limeneli, koma yayambika chifukwa cha pamowabu. Naomi adati, "No, no, ndikukhala ngati osabala chifukwa cha mawu, ndikukhala ngati mamuna ndilibe chifukwa cha pamalo, ndibwerere." Adali mchisankho chayekhaso pano, adali mchisankho. Zikadatheka kuti ndingopita ku Egypt. Zikadatheka kumangopitirizabe choka Mowabu wa ku Egypt, zikadatheka, koma adati, "No, ndibwerere ku Yuda." Sankha pokhala. Masiku anowo, masiku anowo si masiku ochita kuwumirizika ndi wina kuti ache mwakhalani ache. A a a a, uli ndi nzeru, uli ndi mzimu wako, and umapemphera. Ukamvapo ameni, khalabe ngakhale mpamakolo. Ngati ukumva ameni, usachokepo. Koma ngati china chake chikumwalira, china chake chafa, sidziuyenda ngakale, uchita kumvesa sizili bwino, tamvera, sankha pokhala. Haleluya! Lero, believer, lero utumiki wa mzimayi, subtopic tikunena kuti kutsazika. Believer, kutsazika. Ine kundisangalasa passage, chapter 1 cha buku ya Ruth. Malemba anena kuti, makamaka pa verse number 13 ndi verse number 14, atafotokoza, atanena mosapyatira Naomi, atamasula apongozi ake, atanena mwachindunji pa apongozi, Baibulo ikunena kuti Olipa, mmodzi mwa mpongozi wake wa Naomi, Olipa, mmodzi mwa mpongozi wake, adamvetsetsa. Olipa adalingalira. Olipa, mmene dzafikamo titsazikane. Mene tafikamu tilekane. Mene zafikamu, mene tamvetsera nkhaniyi, mmaganizene kuti kutsogoloku kuli amuna, maganizene kuti kapena akhozanso kukwatidwa nkubala, maganizene kapena kumene kuti kapeza Ayuda nkumatikwatiranso Ayuda nkukapeza dzikhwaya za ku Betelehemu. Koma atafotokoza Naomi mwachindunji, atafotokoza mosapyatira, atafotokoza mwatchutchutchu, atafotokoza mosabisa mawu, Olipa adatsazikana ndi mpongozi wake. Haleluya! Kutsazikana, believer, kutsazikana, kutsazikana, kutsazikana. Muganiza, ine ndikuganiza kuti mene mawu aja adaliri opweteka. Chifukwa word ija mene idatulukira, inatuluka mwamphamvu, and ife tinaona kuti Naomi sakupembedzera kapena kuti sakuwanyengerera, akuwauza choonadi chenichenicho. Ine ndikuganiza kuti mwina chifukwa mawu aja adali amphamvu, akadangotha Olipayi kuzungulira kutseri ulendo, Kuzungulira kenako nzi ali kuti, ali kuti, anka kuti. Haleluya, haleluya, haleluya! Chikundidalitsa ine, Olipa sakuchita chozemba, Olipa sakuchita chothawa, Olipa sakuchita chobisala. Olipa adabwera poyera, Olipa adabwera poyera pa apongozi zake, maso ndi maso, paphapha. "Ndamvetsa mama, ndamvetsa mama, ndamvetsa mene mwafotokozera amama. Zikomo, mwanena mwaona. Zikomo, mwatimasula. Zikomo, ndamvetsa. Kwathu amayi ndili nawo. Ndamvetsa, mwandimanga release kuti ndikakwatidwe. Ndamvetsa." Pompo adabwera kutsazikana ndi apongozi ake, adahagana ndi apongozi ake, adampsompsonana ndi apongozi ake, adatsazikana ndi Naomi mpongozi ake. "Yendani bwino, pitani bwino, tidzaonana Mulungu akalola. Ambuye akutsogolereni." Adampsompsonana. Baibulo nakuti adalira misozi. Believer, potsazikana adalira misozi. Kudali kulira, wina wina nkhope yake ili paphewa pa wina, atakhumbatirana, akumpsompsonana, koma akulira, misozi ikugwa, misozi ili m'maso, aliyense kulira. Baibulo nakuti adaliranso misozi. Believer, kulira kuli kwa mitundu ingapo. Pali kulira kwina kosaonesa misozi. Believer, maso anga wandaona, ndipo iniyo ndinu mboni. Kulira kwina anthu sachosa misozi. Ena amachita kutenga malovu nkudzipaka mmaso, mu mmaso muli gwa, misozi usowa. Mzimayi uyuyu Olipa, misozi ili m'maso mwake, misozi yochita kunyowesa blouse, misozi yochita kupukutidwa m'maso, misozi yonyowesa handkerchief, misozi kuchoka m'maso mwake. Kuyang'ana m'maso mwa Rute, misozi ikugwanso. Kuyang'ana m'maso mwa Naomi, misozi ikugwanso. Aliyense akulira, akutsazikana, akutsazikana, koma akulira, akutsazikana, akutsazikana, misozi ili m'maso, akutsazikana, akutsazikana, aulira Olipa, akulira Rute, akulira Naomi. Pamalo paja padavuta, aliyense ankangolira, ankangolira. Kudali kulira, kudali kulira. Believer, kulira uku si kwa maliro, ndipo ndikulira kosiyana. Mundimva, mwana Mulungu? Kulira ukuku kudali kulira komva kulekana ndi usiyana ndi apongozi. Apongozi aupite, ine ndikupita kwina, tiusiyana. Inu amene mudatsazikanapo kale ndi amene munthu munkankonda kwambiri, osati amwaliratu, koma mukungotsazikana naye, misozi magwa m'maso. Nachitikako chisomo, Nagwirako, natumikirapo ndi azungu ena, ne akamatsazika kuti akupita kwawo. Kandi ku America, kandi ku Canada, zoti akupita kutsazika kumakhala kulira, kulira. Ukangoti wahaga ngati paja, misozi, misozi kugwa m'maso. Akupita kwawo, akupita kwawo. Nde tikamahagana, misozi kugwa, mzungu akulira kuti akupita kwawo Canada, mzungu akulira kuti akupita kwawo ku Australia, akulira kuti akupita kwawo ku America. Misozi, and ndi ana omwe, ndi ana achomwe kulira, misozi kumangogwa, ana kulira. Akukwera galimoto kuti akupita Blantyre, akakwera ndege, ana akulira, mwana aliyense kungolira, mkazi wake kulira, nayenso akulira, akuyendesedwa koma kungolira mgalimoto, akusiyana ni Malawi, akupita kwawo, misozi kulira potsazikana. Haleluya! Ine ndikuona nkofunikira kwambiri kumatsazikana. Musamachite chozemba, azimayi, musamachite chozemba, musamachite chobisala, musamachite chothawa, musamathawe, musamathawe. Autiphunzitsa ife azimayi awa, ngati wapanga chisankho choti ukuchoka pamalopo, tsazika, chifukwa Naomi adatsazika pongo zake. Titonse na Mulungu adawatsazika nkwauza kuti ndikubwerera kwathu, mmene dzafika apa dzaipa, dzaoneka kuti Mulungu andifulatira, mmene dzafika apa dzawawa, dzaoneka kuti ndili ndekha ndekha, mamuna ndilibe, ana ndilibe, ndiupita kwathu ku Yuda. Adatsazika, sakufuna kuchita chothawa. Naomi sadachite chowazemba pongo zake kuti kunja kwacha kuyang'ana Naomi ali kuti, ali kuti, ali kuti, ah, apita kuti zi ah, ah. Mzimayi uyuyu ngwadongosolo. Mzimayi uyuyu sakufuna kuti ena akweze BP. Mzimayi uyuyu adatsazika pongo zake. Mzimayi uyuyu adanena mowamasula. Mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu adatsazika mosapyatira. Mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu akwauza pongo zake kuwapanga release nyengo yotsazikana. Malemba anena kuti Olipa atamvetsetsa dari, "Apongozi, yendani bwino. Apongozi, pitani bwino. Apongozi, kumwamba kudalitseni. Apongozi." Misozi ikugwa m'maso, koma onse aja akulira, akulira. Tidzitsazika, tidzitsazika tikamachoka pamalo, tidzitsazika, tidzitsazika. Tidakhala nawo bwino anthuwa, mawa tidzafunanso. Tisamachite chothawa, tidzitsazika. Ndimafuna ndinene ndi beautiful, dzitsazika, chikhalidwe cha mphumba ya Chiyuda kutsazika. Opemphera kamachoka pamalo adzitsazika. Mayi wachigwirizano adzikhala wadongoso, adzitsazika. Zibambo opemphera adzitsazika. Ndimafuna ndinenene, mukamachoka pa nyumba pano, atsazike amuna anu. "Ndikubwera, darling, ndikupita kwa anangozo, ndikubwera, ndikubwera, ndikupita kwa anaphiri." Udzitsazika. Ena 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 mumangolowerera, kumangozemba, apita kuti, apita kuti, apita kuti, apita kuti, mpaka na anthu ankakwana amene. Bwanji simumatsazika? Mumapita kutiko? Mumapita katani? Mzimayi wina, mzimayi wina, mamuna ache kumusaka osampeza, kumwimbira foni sakupezeka, not bridge, kumangolowa voicemail, "Akazanga ali kuti? Akazanga ali kuti?" Bwanji simunatsazike? Ndirize kwerere, tidzitsazikana m'mabanjamu. Abanda, ndimati ndinene ndinu Mr Chimwala, Mr Chimtengo, tamatsazikani akazanu. Mudzitsazika mukamachoka pa nyumba, mupita ku ntchito, pitani kumene kuli akazanu. Kaya mwatha valavala, mwatha kudya breakfast, Kaya akazanu ali kutsali kwa nyumba, kali kumpanda, kali kuchipinda kwanu, pitani kumene kuli akazanu, afunseni ana ali kuti, amama ali kuti, amama. Zungulirani mwapeze akazanga, ndikubwera madamu, ndikubwera darling, ndikubwera honey, ndikubwera, ena mati bae, ndikubwera. Manyumba mutu anthu amayitanizana, amayitanizana. Kakazanu mumayitana ndani? Muzidziwa nokha. Ena mati my sweet, ena mati honey, ena mati bae, ena mati darling, ena mati amatchula mfunda, namsuzi. Haleluya, haleluya, haleluya! Pitani mwatchazike naphiri, ndobwera tili madzika, ndopita ku ofesi, ndopita ku ntchito. Akuhageni, mutsazikane, kuhagana ndikumsonsonana, ndikusowani, mutipeza mukaweruka ku ntchito cha mafolo ayiziko. Mwende ndi Ambuye, Ambuye akutsogolereni. Akunenayi ndi mkazi, Ambuye akutsogolereni. Mwina nkutheka mkazi amagwira ntchito sokwina, mamunanso amagwira ntchito kwina. Uyu wavala, uyu wavala, tsazikanani, hug, mwende bwino akazanga kuntchito. Haleluya, haleluya! Dzimabanja dzina sidzimatsazikana. Akangodzuka uyu kukasukusula pomwepo chikwama wautali. Mzibambo akamadzuka kwafunsa ana, mayi anu ali kuti? Ati tangoona ngutenga chikwama nguberekera apita. Kudzamuimbira foni, kodi muli kuti akazanga? Ati panopa ndapakani kugwira ntchito kwa mzungu. Mwanyamuka nthawi yanja? Ndinakusiyani mukugona, ndinamva mkonono. Dzimabanja dzopanda dongoso. Tamvera, tidzitsazikana, mudzitsazikana. Kutsazikana ndikumfotokozera wina kumene ukupita, olo amadziwa kale munanu kuti mumagwira ntchito pa mtunda paja. Atsazikeni, atsazikeni. Akugona, pitani mukagwedeze, darling, paja ine nimayamba yanga 6 koloko mmene tidapangana ndi mzungu, inu mumayamba 8 koloko, nde ndiunyamuka pano, ndasamba kale, anunso madzi ndapitsa, ndasiya kale kumene kwatentha kwambiri, ndipo nthawi yonse mukasamba tikumanetu cha mafolo. Ali pa bedi pamene paja ndikukamsomsona, tikupezani, bye bye, bye bye, kutuluka, kutsazikana. Believer, tili limodzi. Mumatsazikana inu? Ndikufunsani, iniyo ndi amuna anu, iniyo ndi akazi anu, mumatsazikana? Mumawuza kuti mwapita ku business? Iti mamuna kuchita kudabwa kuti ii, akazi anutu panotu ali ku Drasamu. Akazi anga Drasamu? Kufuna kuyimba foni nomo cannot bridge, ikungogwira WhatsApp. Muli kuti? Muli kuti? Muli kuti anaphiri? Tinanyamuka dzulo pa basi, pa basi ya mmamawa. Mori pano ndafika mmawa. Tidzitsazikana, kutsazika, kutsazika. Business imene mwayamba, yamunanu mwauza? Mwatsazika kuti mwayamba business yatsopano? Mwatsazika kuti mwayamba ya matemba? Mudauza kuti mwayamba ya mabelo? Kodi mudatsazika kuti mwayamba ya nkhuku? Kodi mudatsazika kuti akamaona kulawira zidziwa kuti mwayamba ya makala? Mudatsazika? Believer, ambiri satsazikana, zotsala zake zimabanja zikugwedera. Haleluya! Mzibambo ngochoka pa nyumba sakutsazika, kumangozindikira njinga moti kulira pram pram. Mkazi ali mnyumba kudabwa kuti adzatuluke mkazi, njinga alira. Ndi akuafunsa panthu kuti akunka kuti bambo anu chati sadanene koma anyamuka apita. Mpaka na madzulo alendo kumabwera, apita kuti amunanu? Ati kaya, kaya apita kuntchito kapena aa, kuntchito ali ndi holiday, kaya, kaya ndi aphunzitsi nakasi pano pali holiday, kaya kapena apita ku workshop, asindikudziwa, kaya pali dongosolo, pali dongosolo. Ndi mzibambo amtundu wanji amene sumatsazika? Mumapita kutiko? Umapita katani? Why sutsazika? Haleluya! Muli bwanji ana nonse? Mudzatsazika makolo anu. Mupita kwa nzanu kocheza, sungani nthawi yobwera pa nyumba. Mudzatsazika mayi anu, mudzatsazika bambo anu. Ana nonse mudzitsazika, ni nthawi ya holiday inoyo, tsazikani. Haleluya! Olipa sadachite chothawa, Olipa sadachite chozemba, Olipa sadachite chobisala, adabwera poyera ndi kumpsompsonana ndi apongozi ache. Kutsazikana, kutsazikana. Haleluya! Ndinene ndinu apongozi amene okondedwa wanu adamwalira, mulibe kuchimuna, mudzitsazika. Atsazikeni, osakuti apita kuti, apita kuti, basi basi zi apita, apita basi, iye apita, akakwatidwa. Aa, tsazikani kaye, tsazikanani, mpsompsonanani, akupangeni release, mupite mutsate dongosolo. Haleluya! Dzumatidabwisa bwanji simukutsazika? Nimafuna ndinene ndi oyera mtima, maintercessor, ndinene ndi amayi achigwirizano, akwayala, ndinene ndi mamembala. Tamverani, mudzitsazika. Dzumatidabwisa mene mwayamba kusapezeka kutchalichi, dzikumadabwisa. Dzangomveka kuti achoka, apita kayamba uko. Tsazikani, tsazikani. Auzeni akulu a mpingo, auzeni akomiti, tsazikani. Timapemphera tonse, koma ndapanga chisankho, ndikupita kajoyina pamtundapo, chifukwa mmawa malowa mudzafunanso. Mukamachoka chosatsazika, mmawa mudzachita manyazi. Apezeni abusa, apezeni abishopo, afotokozereni. Mwina nkutheka mukuchita follow your husband. Atsazikeni. Ndakwatidwa, tinkapemphera tonse kuno, koma amunanga ngachipembedzo chakuti nawo, ndikutsatira amunanga, malo anga sungeni, tidzakumana, tili limodzi, tangosiyana mayina achipembedzo, tikumapemphera ndi abusa akuti uko, kutsatira amunanga banja. Kutsazika, kutsazika. Koma dzudabwisa, ena omangomva kuti ayamba kupemphera pamunsipo, pamunsipo ndi anthu achenga mwano banja ta ndachokako, ndachokako kuno, kuno ndiye kukutentha kuno, ndapeza zeni zeni. Musathe mawu, musathe mawu, musathe mawu. Simudakhalitsepo, musathe mawu. Ukamakhala mulendo, zinthu zonse suzidziwa, umakhalanso mulendo, mulendo. Usathe mawu, tsazikani. Ngati mukuchoka pakwaya, tsazikani. Ngati mukuchoka pa chigwirizano, tsazikani. Ngati mukuchoka pa udindo, tsazikani. Ngati mukusiya usecretary, tsazikani mwa mtendere, osangoti kunyanyala, osapezeka. Tamvera, zimabweresa mkwiyo kwa atsogoleri nawo machokedwe yako, masidwe yako. Ngati ena dzikudandaula kumene kupitako, sizikayenda. Mudzitsazika, mudzitsazika naphiri, mudzitsazika pamalo, mudzitsazika, osamangochoka mwachipongwe. Kutsazika, kutsazika, kutsazika. Ndikunena ndi ena mukudandaulidwa, simudatsazike, ende kusiya kwanunso mudasiyanso mutatenganso ndalama zakonko. Simudatsazike, mudali wosunga ndalama. Bwanji mukuchoka ni ndalama za ministry ina kupita nazo ministry ina? Simungatsazike kukawerengeserana nikusiya mabalansi onse, mupite mwamtendere. Ngati akukudandaulani, dzikuvutani kwambiri, ndinu khulukhu. Why simudatsazike ku chipembedzo chanu chakale? Why simudatsazike pakwayala yanu? Bwanji simudatsazike? Ndimafuna ndilise khwerere m'magulupumo. Tikamachoka, apezeni admin, chifukwa mmawa mudzayifunanso gulupu iyi. Ena tikumachoka mwamwano, believer, anthu akumachoka mwamwano. Basi, left, achoka. Ndi akamapita kumasimbwa, "Ndayichoka gulupu imeneja, ndayichoka, imapanga izi, imapanga izi, imapanga izi." Haleluya, haleluya! Simudzayifunanso gulupu imeneyi, simudzayifunanso. Inetu ni mboni ya izizi. Simudzafunanso ministry imeneyi, simudzafunanso mmene mukuchokera. Simungatsazike, mungamachoke gulupu ya intercession mwachipongwe choncho. Alakwanda akuchimwirani ndani pa gulupu ya mapemphero? Mmangokumana kusala kudya, kulimbikitsana, kupasana maumboni. No pazifuka dzanu dzanu, kamwagwebana kumtundu kwanu, kamwayambana ndi amuna anu, gulupu ya mapemphero kumangochoka basi, eh? Haleluya! Kutsazika. Amama, uphunzitseni moyo wanu kutsazika. Lembani kanoti, auzeni admin ena, "Pepani, ndiyamba ndatuluka kaye pa zifukwa zina. Ndikapepukidwa ndidzakuwuzaninso, mundipange add." Kunena chikulu, mundimva ka? Ndipo dzimaonesera kuti munthu uyuyu ndi Muyuda komanso ngwakhalidwe. I believe ndikuyankhula ndi wina wake. Enanu ndinu akuluakulu m'magulupu, mumalalikira m'magulupu, ndinu maadmin m'magulupu, adakupasani udindo m'magulupu. Kammasunga ndalama, kandi ndinu masekilitale, kandi ndinu maadmin, kammalalikira. Mukamafuna kuchoka, tsazikani. Ndikukamba zakutsazika chifukwa kungochoka basi left, mmasira anthu aja mafunso ambiri. Kwagwanji? Ati kuntunda kwalumana, kuntunda kwalumana, agwebana kuntunda, agwebana kuntundako. Mudzitsazika, tidzitsazikana. Ngati simutsazika, anthu nkumakudandaulani kumene mukupitako, mukaonako mbonaona, mukakumana nazo konko. Mutsazike. Ndinu mkulu wa mpingo, mukuchoka pa mpingo osatsazika wa. Ngati pali vuto ina yomasuka, ineneni kuti mukamachoka mbuyo muno anthu akonze. Believe mundimva ka? Mzimu uwu wochita kuzembawo, mzimu uwu wochita kuthawanawo, mzimu uwu osatsazikanawo waonongesa dzinthu and dzimapha maubale. Mudachoka gulupu ija, mudatsazika? Ndionera ndinu, mudatsazika? Mwabwera gulupu ino kuja, mwachita kuchokako, mwatsazikako? Kutako ngati simutsazika, ngati simupemphera, kamzimu kamene kamuzikhala inu kamwendo njira, simukhala okhazikika, mudzingosamukasamuka, mudzikukhala mulendo mpingo wina uliwonse. Chaka chino mpingo wina, chaka chamawa mpingo wina, kumangonyoza mipingo. "Aa, ndachokako amarere, aa, ndachoka." Kuti wavuto ndiwe, kuchokachoka mipingo, uli ndi vuto ndiwe. Haleluya! Ndimati ndipemphe atumiki anzanga, akamabwera wina adzikubwereserani kalata. Ndikukamba za mipingo. Mmapemphera kwakuti, mwachokako, bwanja andangochoka, mukatenge kalata konko. Kumabwerako mpepala, ngati pepala yasowa, mwina nkutheka mwina mpingo nthawi zinanso kumavutali ndi kubalako. Ngati akanikika, nenani chimene mwatani. "Kodi mwachokera? Padali vuto iyi iyi, koma sidathandizidwe bwino, ndatulukako." Chifukwa akomitiwa ena, mipingo ina ndi am'midzi yoyandikana, apa chalichi, apa chalichi, ndi ena amachoka apa kukalowa apa, maudani amabwera kwa atsogoleri. Ndamvapo milandu ena kuti, "Mukundibera Khristu, mwandibera, mwandibera mkulu wa mpingo wanga." Mpaka na mtumiki ndi mtumiki osayenderana chifukwa cha mamembala. Ndimafuna ndilise khwerere: tidzitsazika, tisaombanitsa zitumiki, tidzitsazika, tidzitsazikana kuchalichi, tidzitsazikana maministry, tidzitsazikana magulupu. Left left kungochoka nkupanda ulemu. Tsazika, tsazika, tidzitsazikana m'mabanjamo, osamangolowera kukunsiya nzako akugona, ayi. Kutsazikana bwanji? Mundilondole mmawa. Atate, mu dzina la Yesu, ndikupemphera mzimu uwu otsazikana, mzimu omuuza wina kumene ukulowera, mzimu umene ukusowa pakati pa oyera mtima. Ndikumpempherera Jehova mwana wanu uyu. Ali ndi system oti samatsazika, amuna ache satsazika, ku church satsazika, and magulupu monse amangochoka, satsazika. Kamzimu kamene kandikukadzudzula mu dzina la Yesu, out! Ndipo mpasoni mzimu odzichepesa, otsazika onga olipa, kuhagana ndi kumsonsonana, misozi kugwa m'maso akulekana ndi apongozi. Zichitika idzi mwa oyera mtima mdzina la Yesu. Tonse tiyankhe kuti amen and amen.